El doctor Carrera ya está aquí, como siempre, ayudándonos, sí, a las mamás primerizas, a las amigas que tienen bebés pequeños en casa. Bueno, tocaremos un tema muy importante el día de hoy, ¿no es así, Carlita? Eso sí, es un tema bastante importante, es el soplo en el corazón. Muchas mamás ignoramos, o bueno, yo no soy mamá, pero muchas mamás ignoran los padecimientos que puede llegar a tener el recién nacido en cuanto nace. Es decir, hoy vamos a hablar del soplo en el corazón, pero primero me gustaría saber cuál es la función normal y cómo debe de funcionar normal un corazón. Okay. ¿Cómo está, doctor? Bien, excelente. Gracias. Mira, el corazón, para que lo entiendan, se lo voy a explicar muy sencillo. El corazón está formado por 4 cámaras. Imagínense 4 cuartos, 2 arriba y 2 abajo. Y que todos, todos están conectados, digámoslo así, por una ventana en el centro de cada cuarto. Sí, más o menos, ¿no? Entonces, las cámaras de arriba tienen salidas, tienen arterias y venas para llevar la sangre. O sea, el corazón lo que hace es latir, bombear, sirve para bombear la sangre a todo el cuerpo y que el cuerpo esté oxigenado, las células del cuerpo estén oxigenadas. Y el pulmón, cuando respiramos, el pulmón oxigena la sangre y mete la sangre ya oxigenada al corazón. Entonces, entra sangre oxigenada y el corazón la distribuye al cuerpo, ¿ok? Son 4 cámaras, pero las 4 cámaras, los 4 cuartitos están conectados por, digamos, ventanas, ¿no? Entonces cuando se cierra el corazón, cuando se comprime o se contrae, si esas ventanas están abiertas, digamos así, se quedan abiertas, la fuerza del corazón cuando se contrae hace que la sangre vaya de un lado a otro rapidísimo y se escuche el soplo. O sea, si está abierto, siempre están cerradas las ventanas, pero si se quedan abiertas, puede haber un soplo, porque se contrae el corazón y el ruido de la sangre hace ese sonido. Se escucha, Se piensa o se pensaba o se tiene todavía la idea de que un soplo, como por su nombre lo dice de soplar, se piensa que es un aire, pero no hay aire en el corazón. Es el sonido que hace la sangre cuando hay una abertura que se queda, valga la redundancia, abierta en el corazón. Entonces es el sonido de la sangre, no es aire, ¿sale? Doctor, ¿qué complicaciones puede tener el hecho de que, se perciba que existe un soplo y que no se trate o se tiene que curar o se tiene que tratar hasta que porque le digo esto, pues yo tenía un amigo que a la fecha del día de hoy tiene casi 20 y tantos años y sigue con el soplo en el corazón. Sin embargo, se le decía que no podía hacer ejercicio, que no podía tener una vida hasta cierto punto normal. ¿Ahora ya se puede o qué se tendría que hacer? Es que mira, el objetivo de ahorita del programa es el pediatra cuando nace el bebé lo cita a los 7 días para hacer una revisión general. Se puede detectar un soplo. La mayor parte de los soplos en el recién nacido son funcionales. 50-60% de los soplos son funcionales. ¿Qué es esto? Que al pasar el tiempo van a desaparecer. Porque son las ventanitas, digamos, quedan abiertas, alguna que otra, y se pueden ir cerrando poco a poco. Hay varios tipos de soplos o varios tipos de ventanitas abiertas que pueden estar abiertas. Eso se detecta con estudios. Ahora, lo importante es, si se detecta el soplo en el recién nacido, sea o no sea funcional, si las mamás ya saben que su hijo tiene un soplo, que el pediatra les diga, es importante que se haga un ecocardiograma. El ecocardiograma es un estudio como un ultrasonido, pero del corazón. Entonces se pone el aparatito y se ve qué ventanita de las que les estoy platicando está abierta. No nada más son esas 4 que les comenté, sino hay muchos hoyitos que pueden estar abiertos, y ver si el defecto por sí solo va a cerrar durante algunos años o hay que intervenirlo quirúrgicamente, o si puede ser una cardiopatía congénita. Una cardiopatía congénita es una enfermedad del corazón que puede originar problemas incluso severos. Entonces, si se detecta la cardiopatía congénita de chiquito, obviamente ahí se le puede dar un tratamiento un seguimiento, ¿no? Y el soplo depende de la apertura que tenga esa ventanita, o sea, como la gravedad del soplo. Exacto, o sea, no la gravedad, sino el sonido. O sea, si la ventanita es, digamos, más chiquita, como que hay más presión del paso de sangre y se escucha más. Si es más grande, la presión no pasa no es tan fuerte y se escucha menos. Pero mira, en cuanto a la gravedad, no nos podemos fijar tanto en ese aspecto. Un soplo cardíaco lo podemos ver en un recién nacido
en cuanto a gravedad por las condiciones clínicas que tiene el niño. Claro. O sea, si es un soplo muy malo o una cardiopatía congénita muy agresiva, obviamente el niño está con dificultad para respirar, está todo azulito de sus labios, de sus manitas, porque el oxígeno no se lleva bien a todo el cuerpo. Pues hay cardiopatías congénitas muy severas, ¿no? Que bueno, eso sería otro tema. Ajá. Pero realmente un soplo cardíaco puede estar un niño normal, incluso nunca detectarse como en tu amigo, ¿no? A los 6, 7 años, y que sea un soplo funcional que se va a ir quitando con el paso del tiempo. Okay. A ver, bueno, tengo muchas dudas. Una, la cirugía que, bueno, en caso de que se requiera una cirugía es a corazón abierto, o sea, es abrir el pecho y hacer la cirugía tal cual, o ya hay tipo cirugías muy sencillas. Hay cateterismo. Lo que pasa es que a lo mejor en algún otro programa podríamos hablar de cardiopatías congénitas, porque son muchas. Ajá, Okay. Entonces, sí hay algunas cirugías que sí es a corazón abierto. Corazón abierto. Hay otras que son con cateterismo, que es meter catéteres y cerrar por dentro de los orificios que quedan abiertos. Entonces, pero realmente sí nos podríamos extender mucho. El objetivo ahorita es, si alguna mamá se detecta un soplo, claro, pues saber detectarlo a tiempo. Sí, tratar de hacer un ecocardiograma. Es un estudio que cuesta un poquito carito, pero es importante que también sepamos de una vez si ya es una cardiopatía o es un soplo funcional que vamos a poder ir checando con el y aparte paso del ir de tiempo. la mano con el doctor, ¿no? En cada momento, o sea, que el doctor te vaya diciendo, que lo vayan checando, que los check-ups, ¿no? Que se le llama cada cierto tiempo para que verifiquen que todo esté bien en su corazón, ¿no? Claro, hay que hacer los chequeos el primer año cada mes, lo que hemos venido diciendo, ¿no? El primer año cada mes, el segundo año cada 3 meses y así. El doctor se va a dar cuenta si el soplo va desapareciendo o sigue, o hay que mandarlo al cardiólogo, ¿ok? ¿Me podría repetir nuevamente cuáles son las características que podríamos observar en el pequeño y de alguna manera saber que pudiera ser encaminado por esto? Rapidísimo. En cuanto a gravedad, hay cianosis, que es coloración azulada. Ok. Dificultad para respirar. Ok. Pero eso se ve directo en el hospital. Casi nunca se van a la casa. ¿Vale? Pues estaría padrísimo platicar un poquito más acerca de este tema, ya que es sumamente importante, ¿no? Y lo mejor es prevenirlo. Muchísimas gracias, doctor, por acompañarnos. Mi querida Sony tiene algo muy importante que decirnos. Vamos a ver qué nos dice.